nkinale goteba abantu ba Nyasae bakolire bibe bibere amangana abere bamutigire Nyasae ase chinchera chaito. Tazamini kabisa na uangalie kabisa jinsi umemwasi na kumwacha Mungu aliye Mungu wa mbinguni, na umechichimbia visima ambavyo vinatoboka. Jamani, ni kilio, ni hukumu. Bono nchua sogo saba na kieko gara tuachita tigago kunye visima bibocha getaba kungwaba. Nyasae moyale, Nyasae nigorare ntoragenda matanga Nyasae na bakani ringa ntoragenda getabu ngire tuare go sama kiale go tabanga Nyasae Nakure mwage somete. Is God dead? Enyendiri Nyasaga kwete ango tuachira matanga ango bunanje Joyce mogoi tindi moyo tindi gutenena ne kero tata Nyasaye moyo kale na kale. Hallelujah. Acheni Mungu aitwe Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu. Emmanuel namenyete ni yeye yule jana leo na hata milele. Tiga kumo chenchia mongino gacha igona etwe bintu ebyache takabeka aiga gacha akire gusaba magoroba na ndi no motori kasi ulenge gacha akire gusaba ale kontabinga kunacha kagusaba iga chimbebe chikubuga chui chigosoka kurwe bibao byonse bibye nyomba teli na bibao lakini chimbeba mama agachigocha lituke limo kaiye kire nyama kaguchikonye bwati akamanya kuiguchimbe bachiko bugechararara ime noroche Nyasaye mwaretire tali mangana abo limo ongeli tindi kukwana mangana ntabwati eriboti aba nabanyene ba ene kiri Nyasaye chingani ebisima bibacha gatekiki abakorei ongeli kwa ibule buyamono. Get the point. Take a step forward.